Mungmyit Sinli ga, Kachin Sub-State KIA masat 6 dap ba masat 9 daptung ginra, Kutkai ginwang, Jabum ginwang daw, Nawngchu bum kaw February 20 ya shana de hkying 2 manit 20 aten daram kaw nna, hkying 3 manit 30 aten daram du hkra, KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen jap ni gasat gala byin ai lam chye lu ai. Myen hpyen jap tamma 99 kaja na hpyen n-gun 200 jan gaw, Nawngchu bum de htu shatut lung wa ai majaw, KIA, MNDAA, SSPP, Pawng Hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai rai nna, man hkrum gasat gala byin ai masa re majaw, Myen hpyen jap maga de na hkra gala hkrum ai lam nga na re nga nna, shawng lam ling nga ai salang ni tsun ai. Ya aten, Myen hpyen jap kawn hpyen n-gun jat la nna, hpyen shamu shamawt nga ding yang rai nga ai majaw, lahkawng maga maja nga ai ten rai nna, Myen hpyen jap ni tinang ginra de n-gun jat bang nna, htu shatut lung wa ding yang rai yang gaw, gasat gala majan naw byin wa na re nga nna salang wa tsun ai. Anhte hku na gaw, Myen hpyen asuya ni nau bai htu shatut lung wa jang gaw, anhte mung laja lana re na, grai ginwa gaw, bungli rai nga ai. Ndai ginra gaw, anhte ni kaw na dap jung ai shara re majaw gaw, matut nna mung grai re na gaw, nhkap majan gaw grai naw law wa na re, hpyen n-gun mung, shanhte gaw grai naw jat wa na re ya. Ndai de lung wa nga grai naw na nga ai. Anhte hku na gaw, hpan tsang rai na re, matut nna lung wa jang gaw, nhkap na re lu. Lai wa sai February 10 ya shan hta mung, KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen jap tamma 99 kaja na hpyen hpung ni, gasat gala majan byin ai lam nga ai majaw, dai ginra na mung shawa nkau ni hpyen koi yen ra mat ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai.